бетӀерсенги, хадур гьабураб дугӀаги къабул гьабеги. Аллагьас нилъедаса, нилъ рокьулездаса, нилъер рокьулездаса балагьал тӀаса росаги. Аллагьас нилъее ризкъи гӀатӀидаб, хӀалалаб, бацӀцӀадаб кьеги. Аллагьас нилъее сахлъи бугеб, иман бугеб гӀумруги кьеги, наслуги кьеги. Гьанже нилъеца цинги кӀалъазе рагӀи кьела нилъехъе рачӀарал гьалбадерие, нилъерго районалъул имам ХӀасабуллае, хадув цинги Урменский МухӀаммад, исламияб гӀелмуялъул доктор, нужерго суал ратани, суалги кьезе бегьула азие, нилъ азул вагӀза-хабаралъухъ гьенеккилаха. Хадув нилъеца нилъерго розыгрышги гьабила, иншаллагь. Аллагьас къабул гьабеги. КӀалъазе рагӀи буго районалъул имам МухӀаммад Савлай. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, ИкӀвадерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас жакъа гьанижени данде гьарурал гӀадин, метер къиямасеб къоялъги Аллагьас нилъ алжаналда данде гьареги. Цо чи гьоркьоса кканичӀого, Аллагьас нилъер гьаб хирияб сордоялъ мунагьал чурул ратаги. ХӀадисалда абун буго, Аллагь балагьулев БетӀергьан Аллагь кинабго халкъалде гьаб хирияб сордоялъ, ШагӀбан бащдаб сордоялъ, гьел киназулго Аллагьас тархъизеги ругила жужахӀалъул нуцӀаялдасан, гьел тархъарал чагӀиги рукӀине ругила доб Бану Калбил абун кӀудияб тухум гӀиял ругел, дозул гӀиязда бугеб квас, рас рикӀкӀун чияс жужахӀалъул нуцӀаялдаса Аллагьас тархъизе ругила цодалъ. Аллагьас гьездаса тархъаралъун гьареги нилъ. Гьаб сордоялъ тӀадеги вахъинавун Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб сордо, Жабраил, гьаб? ЦӀехараб мехалъ Жабраилица абун буго, гьаб буго ШагӀбан бащдаб сордо. РогьинагӀан Аллагьасул кинабниги рахӀматул нуцӀбиги рагьараб. АхӀизе бугеб Аллагьас рогьинагӀан: «ألا من مستغفر فأغفر له». ГьечӀищ унго мунагьал чурилан гьарулев чиго, дица гьезул мунагьал чуризе. Цониги гьечӀищ хӀажат бугев чи, жинца хӀажат тӀубазе. «ألا من مبتلى», балагьалъул къварилъиялда ккарав чи гьечӀищ, дица гьесул ургъел борхизе. Гьедин, «ألا كذا، ألا كذا», гьадин-гьадин ахӀулев вукӀине вуго, гьечӀищ къваригӀараб жо Аллагьасдаса дица кьелеб гури, гьалегун нужее хирияб сордо. Ила абун гьедин ахӀулеб хирияб сордо буго къаси жакъа нилъ жаниб бугеб гьаб сордо. Гьединлъидал гьеб чӀаго гьабизеги, гьениб жаниб гӀибадат гьабизеги цӀакъ бецараб буго. Гьесул магӀлимги абуна, гьадинаб сордоялъ, гьадинаб хирияб заманалъ базе лъикӀаб жо букӀуна тасбихӀалъул какил абун, гӀезегӀан чияс балиги батила, аварагас дов асхӀабасда абураб, радияллагьу гӀангьуясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, дуца гьеб базе кӀванани щиб къоялъ бай, кӀвечӀунани кьижани цо нухалъ, кӀвечӀунани моцӀижани цо нухалъ, гьедин кӀвечӀунани лъагӀалил жани, гьединги кӀвечӀунани гӀумруялъ жаниги цо нухалъ гӀаги бачӀо цогила абураб как буго тасбихӀалъул как. Гьеб 15 къо тӀуна гьеб как базе. Гьеб щибаб ракагӀат, ункъо ракагӀат базе буго, щибаб ракагӀаталда, гьеб мехалъ 75 нухалъ «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» абураб рагӀи абизе буго 75 нухалъ. Общий 300 ккола. Кида гьел абулеб? Аллагьу акбарил как бан, дица ният гьабуна суннатал тасбихӀат кӀиго ракагӀат базе, яги ункъо ракагӀат базе. Ункъо сагӀат базе бала, кӀи-кӀигунги базе бала. Гьеб мехалъ бухьана как, ваджагьту цӀал, ваджагьту цӀалун, гьанже алхӀам цӀалилалде 15 нухалъ абизе буго гьадаб. АлхӀам цӀалилалде цебе 15 нухалъ «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» 15 нухалъги абуна, гьанже цӀалуна алхӀам. АлхӀамалъул цӀалулеб ункъабго сурат буго, гьеб лъаларев чияс къулгьу цӀалун цадахъ бегьула, гьоркьор сурат цӀализе бала. Сурат цӀалун хадубги абизе буго 10 нухалъ: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». ГӀодор ине рукугӀалде. ГӀодор рукугӀалда абулеб жоги абун, «سبحان ربي العظيم وبحمده» лъабцӀулги абила, гьеб мехалъги абизе буго 10 нухалъ. Борхана «سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد», гьеб мехалъги абизе буго 10 нухалъ. ГӀодор ана суждалда, суждалда абулеб жоги абун, абила 10 нухалъ. Вахъана суждалдаса, гьоркьор чӀела, ва абулеб дугӀаги цӀалун, гьеб мехалъги абуна 10. КӀиабилеб суждалдаги абуна, кӀиабилеб суждалдаги абуна 10 нухалъ. Гьеб ккола 75 нухалъ цо ракагӀат. Гьеб как буго, гьаб рахьдада тӀад барагӀанси мунагьал ругонаниги, гьаб мунагьал чурулеб, имагьад нилъер кинабниги квешлъи бачӀунеб как, гьелда абула тасбихӀалъул как. Гьелъул хиралъиги рагӀун, гьелъул кириги рагӀун, жинда бицунебги рагӀун, гьеб бачӀого гьеб кӀарчанго толев чи, диналъул кӀарчанлъи гьечӀев чи, кӀвар гьечӀев чияс гуро гьеб теларилан буго. Гьадинаб хирияб сагӀат базе лъикӀаб жо букӀун доб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас рахъ босила. Гьанже нилъер дин, диналъул вацал, нилъеца гӀемер цебе бицараб букӀананиги, ракӀалде щвеялъе букӀине, Аллагьас Къуръаналда жаниб абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة». Муъминзаби ругелго вацал ругила. Гьеб вацлъи цоцазда гьоркьоб рагӀизабураб жо буго нилъер дин. Мехалъ, доб Макка бахъараб къоялъ, нилъер лъала авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рокъовги течӀо, гьижраги гьабизе ккун Мадинаялде ун хадуб, цо чанго сон тӀад босун аварагас Макка бахъана. Маккаги бахъун, дов вугьина къварилъиги гьабун, авараг чӀвазейин абун асул бетӀер босун вачӀарав чиясе, чӀварав чиясе 100 варамиги лъун, гьеб мехалъ аварагас кьечӀеб гӀакъубаги течӀого, хӀалкиялда течӀого, асхӀабзабиги гьижра гьабун къватӀире горчизе ккун, гьадинаб вугьина жо гьабун, Маккаялъ къватӀиб вахъунеб мехалъги, Маккаялъухъги балагьун, ва Макка, мун дун лъалелъа жиб дуниялалда бищун бокьулеб бакӀ букӀин, дун гьабураб гӀураб ватӀан. Гьеб мехалъ Аллагь гьачал нахъе мун вукӀинчӀони жо къватӀив вахъинароан хадур салагицин абун байса магӀу вахъун араб бакӀ букӀана Макка авараг нахъеха, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб чанго соналъ тӀад босун вачӀун Макка бахъана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Маккаги бахъун доб чагӀи пленалъе ккеларищха аварагасухъе? Гьанже аварагас абуна гьезда данде гьарун, нужеда щиб ракӀалде кколеб, жинца нужее гьабейилан абун. Унго нилъ гьачал рукӀарани кӀвараб рецӀел росилароанищха, дие кьураб гӀакъуба нужецаги абун. Иман гъоз абун бугоха, мун лъикӀав чиги, лъикӀазул тухумалъул, лъикӀал чагӀазул васги, ил абураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунаха, нуж эркен гьарун руго. Нужеда дир щибниги гӀайиб жакъа гьечӀо, нуж эркен гьарун руго, нужеда данде рецӀел босизе, я щибниги абизе, жиндица щибниги абизе гьечӀила гьедин, аварагас гьезде гьеб мехалъ данде жо гьабичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб къоялъ Маккаялъ КагӀба рукъалъ тӀадеги вахизавун Билалул ХӀабашияс как ахӀизе тӀамун аварагас, КагӀба рукъалъ тӀадеги вахинавун. Гьеб мехалъ гъора рукӀарал чагӀи бечедал, гьеб мехалъ чӀухӀарал, рекӀелъ кутакаб аварагасда рокьукълъи бугел чагӀиязда ракӀалда гъоз абун бугоха цоцалъ, гьав чӀегӀерав, гъедул гӀадинав Билал гуронани, гьав чӀегӀерав лагъ гуронани, тӀокӀаб КагӀба рукъалъ тӀаде вахизаве чи ватун ватиларин абун МухӀаммадида. Гьеб мехалъ рещтӀанила абуна Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم». ХӀакълъунго бищун хирияв чи нужер Аллагьасда аскӀов, нужер бищун Аллагьасдаса хӀинкъарав чи вуго. Ай, Аллагьас малъараб гьабиги, Аллагьас гьукъараб тейги, гьелъулъ кинан дуца цӀунулеб, гьеб цӀикӀкӀун цӀунулев чи вуго. ЧӀегӀеравилан батӀалъи гьечӀо, багӀаравилан батӀалъи гьечӀо. Я каргабица кӀикӀунисел батӀалъи гьечӀо, тӀокӀлъи гьечӀо. Я бечедав гьечӀо, мискинав гьечӀо. Кинаниги тӀокӀлъи бугебго Аллагьасда аскӀоб, кигӀан къадаралъ мун Аллагьасда хӀинкъулел балагьун, кигӀан къадаралъ дуца дин цӀунулел балагьун. Гьеб дин бищун кӀудияб жо гьеб буго. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалда абун буго, дуниял Аллагьас лъикӀасеги квешасе бокьарасе кьолила. Вокьулесеги кьола Аллагьас, вокьуларесеги кьола дуниял. Амма дин кьоларо вокьулев чиясе гуронани. Дин щварав чи, значит, гьеб гӀаламат буго Аллагьасе мун вокьулев вукӀиналъ. Гьедин кьола Аллагьас дин. ЧагӀу, чанги чи вукӀунилан буго, доб дугӀаялъ бицараб рехсей гьабун буго, Аллагьасе вокьуларев чи вугонани, Аллагьас гьавула малаикзабазда, хехго гьав чиясул хӀажат тӀубай, гӀемер дида гьардезе течӀого. Аллагьасе вокьулев чиясе гьардезе тӀамун кьоларого, санаца нахъе вахъун гьардезе тӀамулила. Муса аварагас гьараб дугӀа 20 соналъ жаваб кьун Аллагьас. Аллагьас бокьула гӀадамас гьарулеб гьари. Аллагьас бокьула гӀадамасул хӀели. Аллагьас бокьула чӀухӀи-гьекъелъи. Гьелъул гӀодов нодо цураб заман буго бищун Аллагь, нилъеда гӀодов гӀан ккананиги Аллагьас аскӀоб гӀадан бищун гӀагараб заман. Гьединлъидал чӀухӀнин абулеб жоги, гьеб мехалъ цоцазда тӀокӀ рихьиги, цоцазда тӀадегӀан рихьиги, батӀалъиги гьеб диналъ гьабулареб жо буго. Цо чи вачӀун вуго, аварагасдун, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзаби гӀодор чӀунеб заманалда, Бичас аварагас, асхӀабзабаз веццулев вукӀун вуго цо чи. Цо чи веццулев вукӀун вуго, доваса вачӀине вукӀун вуго дов. Гьадав чи вуго дов, доваса веццулев вукӀарав чи илан вуго. Бичас аварагас абун буго, жинданиги гьесда бихьулеб буго цо иблисалъул хӀалкӀ, асар. ВачӀун вуго дов чи салам кьуна мехалъ, аварагас абун буго, Аллагьасул цӀаралъул дуда гьикъулеб буго дица. Бица дуда щиб ракӀалде ккараб гьаниб тӀаде вачӀун мехалъ, дур рекӀеде щибин ккараб? Бичас абун, бичас абуна, дуца гьикъараб жо дица бицин тезе бегьиларо, дуца гьикъулеб буго, дица бицунеб буго. Жинда ракӀалде кканин гьаниб гӀодор чӀваразул жинтӀаса лъикӀав чи гьечӀин гьазда вукӀинаро. Гьеб хиярехун ун росун. Гьеб букӀаниха жинда дуда бихьараб иблисазул асар, шайтӀаналъул лъалкӀ. Гьедин жо, гӀадамасда цояв тӀокӀав вихьизеги, тӀадегӀан вихьизеги, сундалъунги гьечӀо диналъун гурони. ТӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи. Вихьизеги бегьизего бегьулареб буго халкъ, щай абунани, нилъеда лъаларелъул кин нилъер хӀасил ккелеб. Аллагьас щиб къабул гьабун бугеб, щиб къабуллъун гьечӀеб. Гьединлъидал вацал рукӀине ккола, диналъул вацал, цоцазда вацал гьадин. Щибниги гӀилла гьечӀо гӀадамал ратӀа гьариялъе. Я росаби гуро, я магӀарулав лъарагӀавилан гуро, я гӀурусавилан гуро. Ма балагье, дов цо шагӀирасул рагӀи буго: «ولقد رفع الإسلام سلمان الفارسي، ولقد وضع الشرك شريف أبي لهب». Салман вукӀанаха персав, цӀар лъарал шагӀирал рукӀана персал. Гьезаса вукӀананиги, гӀарабал нилъер лъала кӀиде Аллагьас рикӀкӀана халкъ, гӀарабал тӀокӀ гьабун буго цогиясаги, Аллагьас тӀоцебе кьураб гӀарабал тӀолъи буго, гӀажамасдасаги. Гьеб мехалъ хира гьари. Салману Фарисияв, персаздаса доваса вачӀун, нахъ заманалъ авараг цӀехолин абун Мадинаялде вачӀун, цоцазухъе вичун, гъосул къиса бугоха, гьелъул бицинаро. Амма аварагасда нахъги вилълъиналдалъун, аварагги вокьиялдалъун, ислам къабул гьабиялдалъун, персав вукӀананиги, «سلمان منا أهل البيت», Салман жиндир рукъалъул чи вугони абун аварагас абулев чи лъугьана досул. Салман Фариси, жиндир рукъалъул агьлуялъул жиндир чи вугони Салман, абуна гъосул хӀакъалъулъ. Амма шариф вукӀананиги, аварагасул гӀагарлъиги, наслуги, тухумги цо букӀананиги, Абу Лагьаб Къуръаналъ какарав чи лъугьана нилъер лъала, аварагасда нахъе лъугьунтӀиялъун. Бесалавилан абун аварагасда абиялъун, гъозда авараглъи досулъ бихьичӀолъиялдалъун. Гьединлъидал тухумалъги, бечелъиялъги, хъулухъалъги, гьеб мехалъ, цогидал кколищ-ккел кодор рукӀина чиясе хвасарлъи гьечӀо, хвасарлъи буго Аллагьас аскӀоб нилъеца нилъего манзила, нилъего бакӀ кквеялъ. Цоги хӀадисалда буго, Бичас аварагас абун буго, цо къоялъ асхӀабзабиги ругел заманаялда нилъеда тӀаде вачӀине вуго жакъа алжаналъул агьлу. Гьеб мехалъ вачӀун вуго цо гӀадатияв чи. Гъозе салам кьурун вуго. Хадусеб къоялъги абун буго аварагас, жакъаги вачӀине вуго гьанже тӀаде цо алжаналъул агьлу. ВачӀун вуго гьадавго чи. Ва гьанже ракӀалде ккун асхӀабзаби ругелъул, кинда, щибда аварагасдаса бихьила, гъос абураб нахърилълъина. Гьеб мехалъ гьагъадин хадур лъугьарал чагӀи рукӀинаха асхӀабзаби. Щибаб гьабулеб жоялъул Бичас аварагас гьабулеб жо нахърилълъарал чагӀиха. Цо бакӀалъ щвараб мехалъ дов бицен бугоха цо асхӀаб, къулун вилълъун вуго цо бакӀалъ щвараб мехалъ. Ва мун щай гьанив къуларав, гьанив къулизе ккараб букӀинчӀо гурила абураб мехалъ, дос абун буго, живги аварагги гьабаса унеб мехалъ, гъветӀ букӀанин гьанив, гъветӀалдаса къулун вукӀанин авараг, гьаб аварагас гьабураб жоян абун, гъосда релълъинлъи гьабун гьабилин дица гьабилан. ГьадигӀанги хас щибаб жоялъулъ аварагасда нахърилълъине хӀадурал чагӀи рукӀана. Гьелъул ГӀумар асхӀабасул вас вукӀана ГӀабдуллагьилан, цӀакъ цӀодорав, цӀакъ гӀалимав. Гъосда ракӀалде ккун буго, гьанже дица балагьин, гьагъав чиясухъе нух бахъизе ккелин жинца. Гьагъав аварагас алжаналъул агьлуялъ абурав чиясухъе нух бахъизе ккелин жинцайилан ракӀалде ккун, гьав къватӀив вахъун вуго, гъосухъе кӀутӀун, жив къаси гьоболлъухъ виччаларищ, цо эбелалъуда, инсуда гьоркьоб цо кӀалъай ккун буго дие, цо дур гьанив сордо-бан вукӀин бегьиларищ жив? Ва бегьиларищ, бегьиларо, асуе рокъов вачун дов, воли каки бан, махалъ рокъов рещтӀунги руго, азул асуе гьоболлъиги гьабун дос, махалъ ав бусаде вахараб мехалъ, ав балагьун чӀун вукӀун вуго, ГӀумар асхӀабасул вас кьие рохелги гьабун, ашидал рогьинегӀан гьанже тӀадеги вахун, рогьинегӀан гӀибадат гьабине ас. Щиб гьаб батӀияб гьабун рекӀас кьижунги вуго дов, дов чи цо дурхъанухъе кибил сораб мехалъ, Аллагьу акбар илан абун вукӀун вуго дос, цо вачӀараб мехалъха, радал тӀадеги вахъун, какдеги ун, гъосда батӀияб бихьун вукӀун. Гьанже нахъе иналде ккараб мехалъ, нахъе иналде ккараб мехалъ дос абун буго, диналъул вац, дуца гӀайиб гьабуге, дица дуда бицараб жо, гьадин-гьадин жоялъе гӀоло бицун букӀана аварагас абун, алжаналъул агьлуялъ абун, дулъ щиб гӀамалдай бугойилан абун вачӀун вукӀана жив лъазе. Амма дос абун буго, балагьинаха, дуда бихьараб жо бугин жиндир тӀокӀщинги гьечӀин, дуда бихьараб жо гурони батӀияб тӀаде жо жиндир гьечӀин. Гьанже щиб гьабилеб, гьечӀо ватанилан абун нахъе ин вукӀун ГӀумар асхӀаб, ле, ГӀабдуллагь, илан абун гъос, кинниги, илан абун гъос, кинниги жиндица лъидениги Аллагьасул азарда ретӀехун ракӀ хунлъи гьабуларо. РакӀ бацӀцӀадаб бугин жинда гӀадамаздехун. ГӀадамазда кьураб кумекги, гӀадамазда кьураб бечелъиги, гӀадамазда кьураб цогидабги, абги добги, гьезул тӀад жиндир гӀадамасдехун хӀасадги ракӀхунлъиги букӀунарин жиндир. Гьеб бугин гьеб мун алжанде вачун велаан. Гьединлъидал гӀадамазда гьоркьоб лъикӀ рукӀине нилъеца кутакалда яхӀ бахъизе ккола. ГӀадамазда гьоркьоб щай, нилъеца хӀисаб гьабе, цо саварус хӀадис, гӀамалазул бищун хирияб Аллагьасда божийилан буго. Гьелда хадуб хирияб бусурманчи рази гьави, вохизеви, гӀадамазул рекӀелъе рохел кквенаби, ватана цо херав чиясда тӀад машина вачун киве цое, рокъове щвезавила, яги цо къваригӀел ккана, дова ватана, цо бусурманчияс хӀажат бай чанго соналъ, аварагасул мажгиталда игӀтикафалъ чӀваз хирияб жо буго цо бусурманчияс хӀажат баз къватӀив вахъин. Нилъ уна гӀумраялъ, нилъ уна гуро игӀтикафалъ гӀибадат гьабизин абун, чанго соналъ аварагасул мажгиталда игӀтикаф гьабун, гӀибадаталда жанив чӀеялдасаги цо бусурманчияс хӀажат базе къватӀив вахъизе хирияб бугилан буго хӀадисазда. Гьединлъидал нилъеца гьеб хӀадисалъул продолжение. Бищун квеша гӀамал бугин абун буго Аллагьасда божунгутӀи, гьелда хадуб квеша гӀамал бугила гӀадамазе зарал гьабун чи вукӀин, бусурманчиясул рекӀелъе зарал, бусурманчиясул рекӀелъе къварилъи лъугьинаб. Гьединлъидал нилъеца кутакалда яхӀ бахъизе ккола гӀадамасул уважение гьабизе, гӀадан кӀодо гьабизе. КагӀба рукъалъухъги балагьун, ГӀумар асхӀабас абулеб рагӀи буго, КагӀба рукъ, Аллагьасул рукъ лъала нилъеда. Гьеб Аллагьасул рукъ къимат бугеб букӀинарищха? Балагьарав чи КагӀба рукъалъ балагьарав чиясе гӀибадат буго. КагӀба рукъалъ сверарав чагӀазе гьелъ нугӀлъи гьабизе буго къиямас къоялъ, БетӀергьан Аллагь, дие тӀаваф гьабулеб букӀарав чагӀи ругел абун. Амма ил абун дос КагӀба рукъал дутӀасаги хӀурматги къиматги бусурманчиясул, муъминчиясул цӀикӀкӀараб бугеха Аллагьасда. Гьелъ магӀна кколеб буго, бусурманчи къваригӀаби КагӀба рукъ биххизабиялъе, гьеб мунагь цӀикӀкӀараб буго. ГьедигӀанги бокьуларо Аллагьасе нилъ цоцазда квеш рукӀин, квешаб рагӀи аби. Гьедин куцан рукӀана аварагасул асхӀабзаби. Гьедин куцан рукӀана дагӀба рагӀи гьабичӀо тезе, къунчӀун бергьине. ГӀумар асхӀаб вукӀана Абу Бакр асхӀабас къалилъун, хӀукму къотӀулев чиха, вукӀинарищха? Къазилъун тараб мехалъ лъагӀалдаса вачӀун вуго дов. Я Абу Бакарин, я халифа, жо гьаб хӀалтӀуса гӀодов тейин. Цониги чи вачӀунев досухъе. ЛъагӀалда жаниб хасу хӀисабе, лъагӀалда жаниб дагӀба рагӀи гьабун, къец ккун, кӀиго чи жеги цониги чи вачӀинчӀо ГӀумар асхӀабасухъе. Васан буго, жинца гьаниб гьабизе щибилан вукӀине, аварагги вихьарав, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул дарсги щварав, аварагас бегьула-бегьуларин, хӀалалги хӀарамги малъарав. Гьел чагӀазда гьоркьоб хӀукму жинца щибилан къотӀила, гьезда бичӀчӀун бугила кинабго. Гьел 100% камиллъарал чагӀи рукӀана дол. Цоцазда дагӀазе кканани, гьеб мехалъ цоцаз уступкалъе унел. Садакъа жалго хӀажат рукӀаниги, садакъа босун бачӀанани, вала дицасе хӀажат буго цагъа васил кьелаги абун, 10 чиги сверун цӀидас бачӀун андихъ. Гьединал цоца, жинтӀасаго цоца рокьул чагӀи рукӀана асхӀабзаби, гьеб тарбия рукӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел асхӀабзабазе кьураб. Нилъ гьедин рукӀиналде гуро, кинниги нилъецаги яхӀ бахъичӀо гӀоларо бусурманчи вугеб мехалъ, цоцазда лъикӀ рукӀинеги, цоцал гьеб мехалъ кӀодо гьаризеги, кинани вихьарщинав чи хизе авараг валила темулеб бугелъул, нилъеда лъаларелъул, бокьарав чи вацаги вали, бокьарав чи сираталда Аллагьас чи вали гьавула, Аллагьас вализаби рахчарав чи рукӀуна. ГӀадамазда гьоркьоб щай лъазе течӀо, кинан чияс нилъеца уважениеги гьабизе, хӀурматги гьабизе. Гьеб мехалъ батӀа рахъиги, цоял батӀа гьариги букӀине бегьулеб жо гуро. Дун нижеда дов Сириялда ругеб мехалъ абулаан, дуца цо пуланаб, мисалалъе, цо чагӀазда хасаб такъия лъунангицин вахъунгила мун гӀадамазда цеве. Мехалъ гъолъ магӀна кьолеб, значит, жо гьазул чи вугин абураб магӀнайилан цеве чиясе. ГъодигӀанги сиясат, тадбир хӀалтӀизе ккола дибирас. Дибирас гьеги, мисалалъ, батӀалъи букӀине бегьуларо, букӀине кколаро, жамагӀаталда гьоркьоса щибниги чиясул, гьеб мехалъ, я гьаб тухумалъул, я тоб тухумалъул, я бечедав, мискинав, гьединаб къагӀидалъ рукӀине малъулаха нилъеда диналъ. Аллагьас нилъее киназего гьаб хириял цодуялъ унго-унго лахӀалъ, нилъ сабаблъун цониги чи мунагьалде кколев ватанани, жо гьесдаса Аллагьас тӀаса лъугьарав вугилан абизе ккела щивав чияс. Лъугьарав ругури? ألا تحبون أن يغفر الله لكم, нужее бокьуларищин, Аллагьас абун Къуръаналда, нужее бокьуларищила Аллагьас нужер мунагьал чуризе? Нужее Аллагь тӀаса лъугьизе бокьуларищила? Гьедин бокьула гӀадин Аллагьас бокьула нуж цоцазда тӀаса лъугьизе, цоцазда гьоркьоб жо тезе. Гьаб гущина рахӀмат буго гьаб сордоялъ, цо гьоркьоса рахъараб исключение камураб унаро. КӀиназего мунагь чурулел Аллагь цо рачӀуна цо-цо чагӀи исключениялда ругел чагӀи руго гьаб сордоялъ. Щалда гьел? Гьезда гьоркьоса чи вуго тӀоцевесев мушахӀин абун чи. МушахӀин, гьев чи вуго гӀадамасе ракӀ хъував чи. Гьаб гущинаб рахӀматги цӀобги Аллагьасул нуцӀи рагьун, рахӀматалъун вукӀананиги, гӀадамаздехун ракӀ битӀуларев, гӀадамазул ракӀ хъубал, кидаго жинда рекъезабизе кколев, кидаго гьав чиясул Аллагьас цӀунаги залалалъ вукӀунев чи. Гьебмехалъ гӀадамаздехун ракӀ хъубав чи гьев чиясе щоларо. Кагьин, палихъанасе щоларо. Мудминул хамри, кив вукӀуна гьав гьекъолев чиги, авгу вазаватӀо. Гьекъолев чиги камурав вукӀунаро. Мудминул авлус алкоголик, шаргӀалъул цӀар вугьус алкоголик. Постоянно гьекъолев чияс цохӀо абулеб гуро хадуб. ЛъагӀалил жаниб цо нухалъ Новый год гьабулаго гьекъаниги, гьев чи алкоголик вуго. Гьев чияс абула мудминул хамри, жалда тӀадчӀей гьабурав чи, унго-унго гьаракь бухӀун гьав чияс гьабулеб течӀогӀан заманалъ гьав чияс цӀар буго шаргӀалъ алкоголик. Мудминул хамри авлуса жалда гьекъолеб жалда тӀадчӀарав чи тезе кколайилан. ПасихӀан сордо тавбу гьабунани, ракӀ бухӀанани, шанс гьечӀеб гьечӀоха. Шанс гьечӀеб букӀунаро. Аллагьасул цӀар кидаго рагьун буго. Амма гьаризе ккола пасихӀан сордоялъ Аллагь тӀаса ккола тезе тавфикъ кье, къуват кье, гьебмехалъ. Гьезда гьоркьов вуго цойги, эбел-инсуда гьоркьов квеш вукӀунев, гӀагарлъиялда гьоркьов квеш вукӀунев чи, гьесиеги гӀемерисеб бакӀалда рахӀматалъул бутӀа букӀунаро, чияс тавбуги гьабун ракӀ бухӀичӀонани. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинаб мажлис бугеб мехалъ дугӀа гьабулеб мехалъ, жаваб дугӀа гьабизехъин бугин, асхӀабас абураб рагӀи ватинизе ккола дида, босунев, гьадинаб мажлис бугеб мехалъ, нижеда гьоркьов, эбелалда гьоркьов, яги эбел-яцалда гьоркьов, гӀагарлъиялда гьоркьов барщарав чи ватанани, нахъе вахъун айилан абун гъос. Нижеда гьоркьов чӀоге, гьанир рахӀмат гьабулъул дугӀаги гьариги Аллагьас бахъизе кканани, гӀагарлъиялда гьоркьов барщарав, эбелалда гьоркьов барщарав, эбел-яцалда гьоркьов барщарав чиги гьоркьовги бакӀалъул гьеб букӀунарилан абун гъос. Инегун цо гӀолохъанчи рази гьавун, эбел-яц гьавун разиги гьавун вачӀун вуго, гьебмехалъ разилъун вуго, къабуллъун буго. Ва гӀахьаллъизеха. Гьединаб жо буго, Аллагьас нилъер рахӀматалдаса ратӀа гьарулел чагӀаздаса Аллагьас нилъ гьаругеги, жакъа гьадин разиго рохалго данделъун руго гӀадин, кидаго Аллагьас нилъее рохел даим гьабеги, аварагасул умматалдасаго гьаб сордоялъул баракаталъ балагь къварилъи нахъ чӀвайги, Аллагьас нилъерги нилъер умумузул, яц-вацазул, хасго нилъер устарзабазул, Аллагь ризкъи, гӀумру, кинабниги буголъиялда баракат лъеги, гьеб гӀатӀид гьабеги. Киназего Аллагьас нилъее рухӀ бахъи битӀун ккезарун, хӀусну хатиматалда Аллагьас нилъ тӀоритӀаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь разилъаги, машаллагь. Аллагь рази гӀамалалъ Аллагьас ккелалъуги, Аллагьас баракат лъеги гӀумруялда. Нилъеца къасисеб сордоялда цӀар тезе бегьула, гӀурусалъ абуниги, вечер единства иланха. Нилъ, иншааллагь, гьаб сордо гьабеги нилъее, нилъ цолъиялъе, гьоркьоблъи лъикӀлъиялъе, ракӀал ритӀиялъе, тӀаса вачӀи лъугьиналъе, гьоркьоб лъикӀ рукӀиналъе сабаблъун гьабеги Аллагьас. Нилъедасаго Аллагь тӀаса лъугьине вукӀинаха. Нилъедаго гурхӀунха тӀоцеве. Гьаниб нилъеца кьезе жал гӀемерал гурелъул, цо-цо кунтӀун лъикӀ кколел. Доб конкурс букӀана «Основы религии» абун лъабго этапалда, первый этап лъугӀана росабалъ гьабулеб. Диналъул аслабазул хӀакъалъулъ тӀехь буго, цинги гьениб нилъер росулъа гьеб конкурсалда гӀахьаллъана 40 ясги, 25 васги. Цинги гьезда гьоркьоб лъабабилеб бакӀ ккуна Османова Аминат Османовна. Лъабабилеб бакӀ гьалъие буго 2000 гъурущ гӀарац. КӀиабилеб бакӀ ккуна Таймазова ПатӀимат Юнусовна, 5 «Б». Гьалъ ккуна кӀиабилеб бакӀ. Гьениб буго 3000 гъурущ гӀарац. ТӀоцебесеб бакӀ ккуна Магомедова Асият, 5 «Б». Гьелъие буго тӀоцебесеб бакӀ. Цадахъ ясал руголъул мурадазухъ ккезе буго. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьола цинги МухӀаммад Урмесов. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас гьаб хирияб сордоялъул хиралъиялъе гӀоло Гьаб хирияб сордоялъулъ тӀагӀат-гӀибадат гьабулел гӀабидазул гьеб тӀагӀаталъе гӀоло нилъер чӀахӀиял чагӀи, устарзаби, вализаби, гьезул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас нилъер гьаб сардилъ Аллагьас нилъер мунагьал чураги, нилъер киназулго даража-макъам хедегӀан гьабеги. Аллагь лъай, иман цӀикӀкӀиялъе сабаблъунги ккезабеги Аллагьас. Гьанже, хириял диналъул вацал, кӀиго жо буго кутакалда Аллагьас тӀадегӀан гьабураб, хира гьабураб, цоялдаса цояб хира гьабураб: динги инсанги. Ал-инсану ва дин. Ай, адамил лъимер, гӀадамги, гьаб динги. Гьев гӀадан хира гьавиялъул бицанани, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: ХӀакълъунго дица адамил лъимер хира гьабуна, тӀадегӀан гьабуна. Гьесул бечелъи-мискинлъи хал гьабичӀого, гьесул бугеб хъулухъ хал гьабичӀого, щибго жо хал гьабичӀого, инсан абураб жо жинда аскӀоб тӀадегӀанаб жо бугин абулев вуго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьанже гьев инсан хира гьавиялъул гӀажаибаб къиса хӀатта малаикзабаздасаги. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб бугеб жиндир каламалда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас доб цебе заманалъ инсан вижаралдего букӀараб лъугьа-бахъин баян гьабун бицунеб буго. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабаздехун хитӀабги гьабун абулеб буго: ХӀакълъунго дица гьаб ракьалде витӀизе вуго дир халифа, инсан. Дица вижизе вуго инсан, гьевги гьесул наслабиги гьаб ракьалда жиндир халифалъун гьаризе руго дица. Гьел малаикзабазда гьев инсан кин вукӀине вугев, гьаб дуниялалда лъугьа-бахъине бугебщинаб жо, лъикӀалги квешалги кинабго баян гьабунила Аллагьас малаикзабазда. Гьанже малаикзабаз гӀажаиблъун, инкаралдалъун гуреб, гӀажаиблъун, хӀикмат бичӀчӀизе бокьун, ТӀадегӀанав Аллагьасдехун абулеб бугила: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Я нижер ТӀадегӀанав Аллагь, хириявлъун вугев Халикъ, дуца гьеб ракьалде витӀизейищ вугев, гьеб ракьалда фасалъиги тӀибитӀизабулев, жинде хӀарам гьабураб биги гӀодоб тӀолев гьев инсанищ дуца гьеб ракьалде витӀизе вугев? Нижги ругеб хӀалалъ, я ТӀадегӀанав Аллагь, дуе тасбихӀалда, дуе гӀибадаталда даимго рукӀунев. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда абунила: нужеца гьедин абуге, нужеда лъалареб гӀемераб жо лъала дида. Гьанже гӀажаиблъи гьечӀищха гьаб жоялъул магӀна щиб? ТӀадегӀанав Аллагьас гӀайиб хъвазе течӀоха нилъеда. Малаикзабазда цебе инсанасда гӀайиб хъвазе течӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Малаикзабазда лъалеб букӀана, Аллагьасдаги лъалеб букӀана, гьаб ракьалда фасалъиги тӀибитӀизабизе буго, Аллагьасе гӀасилъизеги руго гьел гӀадамал. Гьедин букӀингун цадахъ ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: дида лъала нужеда лъалареб гӀемераб жо. Гьанже гъоб тафсир гӀелмуялъул гӀалимзабаз абулеб буго, гӀемераб баян кьун хавлъи, гъолъул магӀна бугила: дида лъала гьезда гьоркьоса рахъине ругел дир хӀакъикъиял лагъзал. Гьезда гьоркьоса рукӀине руго хирияллъун ругел дир аварагзаби, нужер бищун чӀахӀияздасаги, ай малаикзабазул бищун чӀахӀияздасаги хириял жал рукӀине руго. ХӀакъикъаталда аварагин абураб жо, чӀахӀиял малаикзабийин абула Жибрил, ГӀизраил, Микаил, Исрафил, Ридван, гьел малаикзабаздасаги Аллагьас хира гьарун руго аварагзаби. ГӀадатиял малаикзаби цӀад цинги гӀазуялдалъун рещтӀунел ратаниги, цинги гӀамалал хъвалел ратаниги, гӀадатиял малаикзабаздаса гӀадатияв инсанги Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда тӀачӀи гьабулев, Аллагьасе вокьулев вали гьев хирияв вугев. Ай, гьедин нужедаса хириял, нужелъ нафсанияб рахъ гьечӀо, нужелъ гӀасилъулеб рахъ гьечӀо, гӀасилъиялде цӀалеб тӀабигӀат нужелъ гьечӀо, амма гьединаб тӀабигӀат букӀингун цадахъ гьел рукӀине руго, жиндир гьел лагъзал, жиндие мутӀигӀги лъолел, жиндиеги руссарал, жиндие тӀагӀатги гьабулел гӀемерал лагъзал рукӀине руго гьезда гьоркьоса. Гьел лъала дида, нужеда лъайчӀони. Гьедин хӀисаб гьабе, доб заманалъ вижинилдего инсанасда малаикзабаздацин гӀайиб хъвазе течӀо ТӀадегӀанав Аллагьас. Хира гьавуна гьев, диналъул вацал. Гьединлъидал гъоб МухӀаммад Сайфуллаица абураб жоялдасан бицунха, хӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда нилъер цо чи нилъеда цеве вугунани, кигӀан нилъедаса цинги хъулухъалъулъ гӀодовегӀанав, боцӀи-малалъулъ гӀодовегӀанав, сифат-сураталъулъ сурарав кинав вугониги, тӀоцебесеб иргаялда нилъеда ракӀалде щун, нилъер яс йикӀа, вас вукӀа, хъизан йикӀа, нилъеца щиб букӀаниги мугӀамала, щиб букӀаниги абилилде, гьабилилде гъов чиясе, нилъер тӀоцебесеб иргаялда ракӀалде щвезе ккола гьав чи вуго тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасул махлукъ, Аллагьас вижарав инсан. БичӀчӀулевги? Гьелдаса хадув вуго гьев дур вас, яс, хъизан, мадугьал, дур хӀалтӀухъан, дуда цеве хӀалтӀулев. Гьеб кӀиабилеб иргаялда бугеб жо буго. ТӀоцебесеб иргаялда гьав чи вуго Аллагьас тӀадегӀан гьавурав, хира гьавурав, малъ банги жинде зарал гьабизе Аллагьасги хӀарам гьабурав Аллагьасул лагъ вуго гьав чи. Гьебмахалъ гьеб жоги ракӀалде чӀвезабун, гьебмахалъ абе гъосие абизе бокьарабги, гьабизе бокьарабги гьабе гъосие. Гьедин Аллагьас тӀадегӀан гьавурав, хӀарам гьавурав чи вуго инсан. Гьанже кӀиабилеб жо, нилъеда лъазе кколеб жо, диналъул вацал, Аллагьасе гӀурхъи рахъичӀеб шукруги нилъеца гьабизе кколеб, нилъее Аллагьас кьураб гьаб дин. Динул Ислам. Гьаб бичӀчӀаралъун рати, гьаб бичӀчӀулеб бакӀалдалъун рати. ХӀакъикъаталда, жакъасеб къоялъ чанги халкъ буго, гӀадамал руго хӀайваналъе лагълъи гьабун, хъанчие лагълъи гьабун. ТӀубанго Аллагьасде божуларел гьединал чагӀи руго. Гьединазда гъорлъа нилъ ратун рукӀаран, нилъеда гьабизе кӀолеб жо букӀарабищ? Жакъа нилъер лъикӀлъиялъе гӀолойищ нилъ Аллагьас гьадин тӀадегӀанги гьарулел гьаб диналдалъун, жиндир исламалдалъун? Гьеб диналъул тӀадегӀанлъиги Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца гьаб аманат бакка-бахъи гьабуна. Аманатин абулеб жоялъул магӀна бугила киналниги тафсир гӀелмуялъул гӀалимзабаз абулеб буго дин. Гьаб исламияб дин бакка-бахъи гьабунила зобалазе, ракьазе, мугӀрузе. Бакка-бахъи гьабиялъул магӀнаги Аллагьас абунила, гьезие гӀакълуги кьун, гьаб буго дир дин. Дица нужеде божилъи гьабун нужехъе кьолеб буго, нужеца гьеб цӀунани, тӀубитӀани, нужее алжан буго, цӀуничӀони, тӀубитӀичӀони, кӀарчанлъи гьабунани гьеб дир аманаталдехун, нужее гӀазаб бугиланги абун, зоб-ракьалъе, мугӀрузе Аллагьас цебе лъураб мехалъ, «فأبين أن يحملنها», гьез тӀаде босичӀила. БетӀергьан Аллагь, нижее тӀалъугейин гьарани гьезе. Нахъе чӀванила, нахъе чӀвани абулелъул магӀна, гъозие ихтияраб къагӀидаялъ Аллагьас цебе лъун букӀанила гъоб, гъол хӀинкъун, гъоб аманат тӀубазе кӀоларин абун. Жидедего божичӀого, зоб-ракьалъцин инкар гьабунила, инкар щибха, нахъе чӀванила Аллагь, къаге нижее тӀаде гьеб аманат. Бажаруларо нижеда гьеб тӀубанин абунила. «وأشفقن منها», хӀинкъанила гьел кутакалда. «وحملها الإنسان», ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб, амма инсанас гьеб тӀаде босана. Инсанас гьеб аманат тӀаде босанила. Гьанже гьелъулги магӀна щибин абулеб? ГӀалимзабаз абулеб буго, Адам аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъалго шурутӀаздалъун бакка-бахъараб мехалъ Аллагьас: «Я Адам, дурги дур наслабазеги гьаб дин буго, дица дир божилъи бищун дир хирияб, нужеда божилъи гьабун кьолеб буго, гьаб тӀубитӀани, цӀунанани, нахърилълъанани нужее алжан буго, цӀуничӀунани жужахӀ буго, тӀаде босулищин», абун Адам аварагас босанила. Гьанже Адам аварагасин абичӀого, гьелда къокълъунги течӀого, ТӀадегӀанав Аллагьас, диналъул вацал, нилъер щивав цояв вижизеги вижун, нилъедаги гьеб жо гьикъараб. Дов Адам авараг, гӀалайгьиссалам, ракьалда рещтӀинавураб мехалъ, ГӀарафаялда абулеб буго, цо-цояз ГӀарафаялдайин абулеб буго, цо-цояз цоги бакӀалдайин абулеб буго, Адам аварагасдасан къватӀире Аллагьас рачанила къиямасеб къо чӀезегӀан гьаб ракьалда бижизе бугеб наслу. Къиямасеб къо чӀезегӀан вижизе вугевщинав чи къватӀивеги вачун, зарраялъул сураталда батаниги, рухӀалъул сураталда батаниги, камилаб гӀакълуги кьун, гьениб нилъги рукӀарал гьениб. Гьанив вугевщинав чиги вукӀарав. Гьанив гьечӀел киналгоги рукӀарал гьениб. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «ألست بربكم؟» Дун гурищ нужер БетӀергьан, нуж рижарав Халикъ? Босулищ нужеца гьаб дин тӀаде? Гьаб дин жинца божилъилъунги кьолеб буго, цӀунанани нужеего лъикӀ, цӀуничӀони нужеего зарал. «قالوا بلى», гьез мукӀурлъун абулеб буго: «Вуго мун нижер ТӀадегӀанав Аллагь, БетӀергьан вуго, гьеб дин нижецаги босулеб буго, дур аманат тӀаде». Нилъер щивав цояс кьураб жаваб буго, диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, нахъеги 100 нухалъ Аллагьасе рецц гьабизе ккола, жакъасеб къоялъ жиндир аварагги витӀун, аварагасдалъун, жиндир Къуръаналдалъун гьеб гьабураб къотӀи ракӀалде щвезабун буго нилъеда Аллагьас. Явмул гӀагьди вал мисакъин абула гьелда, къотӀи гьабураб къо. Щулияб къотӀи гьабураб къо. Гьедин нилъеца рагӀи кьуна Аллагьас. Ниж мутӀигӀлъила Аллагь, цӀунила дур гьеб дин. Босила нижеца гьеб тӀаде. Бищун Аллагьасул хирияб аманат. Аллагьас божилъилъун нилъее кодоб кьура. Жакъасеб къоялъ нилъеца гьеб жо цӀунизе ккелари, тӀадегӀан гьабизе ккелари, диналъул вацал, кӀодо гьабизе ккелари. Гьединлъидал гьеле гьеб кӀиябго жо буго, цоялдаса цояб хираги гьабун, бищунго Аллагьас хира гьабураб жо буго, диналъул вацал, инсан ва дин. Гьединлъидал нилъеца гьеб кӀиябго жо, гьеб Аллагьасул аманат кӀиябго жо, гьелда тӀарчанлъи гьабизе бегьуларо. Нилъеего бокьа-бокьараб гьабизе ихтияр кьун гьечӀо нилъее. Аллагьас бихьизабураб къагӀидаялъ гьабизе. Гьединлъидал пуланаб жо нилъеда имамас абураб мехалъ, ле, диналда гьадин бугохайин абун, Аллагьас цӀунаги нилъер рекӀелъ дагьабгӀаги инкар рекӀелъ рехиялдаса, абиялдасаниги щиб? ЦӀаларав чияс, лъалев чияс абулеб буго, ле, гьудулав чи, мун Аллагьасда гъоркь мекъав вуго. Гьеб жо къабул гьабунгутӀиялдаса нилъ Аллагьас цӀунаги. Гьедин нилъеца балъаргъизе, нилъеего бокьа-бокьараб гьабизе кьураб гурелъул Аллагьас. Гьаб жинца бихьизабураб къагӀидаялъ, жинца нужехъе кьураб къагӀидаялъ цӀуне нужеца. КӀодо гьабе. Гьеб буго аманат. Аллагьас божилъилъун нилъехъе кьураб. Хиянат гьабизе нилъер ихтияр гьечӀеб. Аллагьас, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда дунги, цинги киналго гьанир ракӀараралги, гьанир ракӀаричӀел хутӀарал нилъер диналъул вацал ва яцал, Аллагьас нилъ гьариги гьеб хӀакъикъияб диналъул къимат бичӀчӀулел. ХӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда дидасаго абулеб буго, кигӀан ургъананиги, хал гьабуниги, рекӀелъе вакканиги, батулеб гьечӀо гьагъаб бугеб, гьагъаб диналъул къимат гьабулеб батулеб гьечӀо. БичӀчӀулеб батулеб гьечӀо гьаб диналъул тӀадегӀанлъи, гьалъул хиралъи. Гьаб жо гьадинго гӀададасеб жо гурелъул. Гьаб жо гӀицӀаб Аллагьасул рахӀмуялдалъун нилъехъе кьураб букӀин, дун цӀакъав вукӀун, дун берцинав вукӀунги гурелъул, гьеб жо бичӀчӀизе къваригӀун буго чорхолъе лъугьун. Чорхолъе лъугьун, бидулъ гъорлъе лъугьун, гьаналъ гъорлъе лъугьун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Ибн ГӀумарида щибин абураб: «Я ибна ГӀумар, динака, динака, вореги, Ибн ГӀумар, вореги дуца дурго дин цӀуне, дин цӀуне», кӀиго нухалъ тӀатӀала росун абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «Иннама гьува лахӀмука ва даммука», гьеб буго дур биги, дур гьанги. Дур биги, дур гьанги буго дур гьеб дин. Гьеб дин цӀуне дуца. Аллагьас нилъее лъие тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Нахъеги гьабуни, Аллагьас нилъер гьаб мажлисги Аллагьас къабул гьабиги. Гьанир рачӀаралщиназе хӀакълъунго гьедин хӀадисалда бицунебги буго. Гьаб мажлис букӀуна нилъер гьанив вачӀарав щинав чиясе мунагь чурулеб мажлислъун, гьадинаб Аллагь рехсолеб, дин рехсолеб мажлисал, хӀатта гьанив гъорлъе, гьаниве вачӀинего вукӀинчӀев, гьадинго нухтӀаса унаго ккарав чиясулцин мунагь чурулеб мажлис бугин абула. Гьадинго случайно ккарав чиясул. Аллагьас нилъер гьединаб мажлисалъ гьабиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. ЖамагӀаталъул рахъалдасан цо гьитӀинаб сайгъат МухӀаммадие. Аллагь разилъаги, МухӀаммад. Баркалла буго, вас гьанив щвезе гьанихъе рахъал вачӀун, гьезул гӀаза гьаризе вачӀарав. Цинги Аллагьас сахлъиги кьеги, гӀумруги кьеги, хъизаман къоялъ вохун теги, дуниял-ахираталъ талихӀ кьеги. فقد ترى رجلا عزيزا في ظاهر الأمر. Дуда вихьизе бегьула чи куц-мухъ, ретӀел-хьит, кутакалда тӀадегӀанав, исламалъул куц-мухъалда жив вугев, وهو عند الله تعالى بالعكس, Аллагьасда аскӀов цӀакъ гӀодовегӀанав, гӀаксалда жив Аллагьасда аскӀов вугев. ورجلا ذليلا, цинги гьав чини диналъулъ лъикӀав чи гьечӀо абун, диналда жанив гӀодовегӀанав, ретӀел-хьитги исламияб гьечӀев, куц-мухъги исламияб гьечӀев, وهو عند الله عزيز, Аллагьасда аскӀов цӀакъ тӀадегӀанав чи ватизе бегьула гьев. ففي الحديث, аварагасул цо хӀадисалда буго, صلى الله عليه وسلم, أن النبي قال لأبي ذر رضي الله عنه. Бичасул аварагас Абу Заррида абуна: انظر إلى أحقر الناس منظرا في عينك وهو حينئذ في المسجد. Амма мажгиталда жаниб дуда бищун Аллагьасда аскӀов гӀодовегӀанавилан ккарав чиясухъ балагье. فنظر يمينا وشمالا فوجد رجلا في ذلة عليه ثوب رث. Цинги кванариса квегӀисаги балагьун, Абу Заррица вихьизавуна цо басрияб ретӀел-хьиталъулъ вугев, куц-мухъ сурарав цо гӀодовегӀанав чи. فقال: هذا يا رسول الله. Гьале гьав вугоха дида жанив бищун хӀакъирав чийилан ккарав. فقال له رسول الله, Бичасул аварагас нахъеги Абу Заррида абуна: انظر يا أبا ذر، من أعز الناس في نظرك. Гьал гӀадамазда гъоркь дур бадив бищун тӀадегӀанав чи щив? فنظر إلى رجل في هيئة وعليه حلة. Цо кутакалда исламский формаги ретӀарав, къачӀа кӀатӀарав, берцинаб куц-мухъалъул цӀамартӀарав чиги вихьизавун, فقال: هذا يا رسول الله, гьале гьав вугоха дида жанив бищун тӀадегӀанав чийин абун Абу Заррица. فقال, Бичасул аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: هذا, وأشار إلى الحقير, дов гъос бищун хӀакъирав чийилан вихьизавун вукӀарав чиясда ишараги гьабун, أفضل عند الله من ملء الأرض, ракь цӀураб меседалдаса, من مثل هذا, гьадав дуца вихьизавурасда данде, гьав чи Аллагьас аскӀов тӀадегӀанав вуго. وكلا الرجلين من الصحابة وبينهما هذا التفاوت. КӀиявго чи вукӀана щив? Аварагасул асхӀабзаби. Гьев кӀиясдаго гьоркьоб гьадинаб разница букӀана. Гьединлъидал цинги нилъеда лъаларо тӀаде балагьун чи жанир раккизеги нилъеда бажаруларо, бажаричӀеб мехалъ нилъее лъикӀаб жо буго жанив ваккулев чи тезе, чиясе къимат кьезе. Нилъеца кьечӀо. Нилъго цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀине. اللهم خلقنا بأخلاق من اصطفيت من عبادك يا أرحم الراحمين. Аллагь, дуца нижер тӀабигӀатал релълъинаре, дуца дур лагъзадерида гъорлъа бищун тӀаса рищарал чагӀазул тӀабигӀатазда, я гурхӀулезул гурхӀулев. Амин. Гьанже кьуризе буго. Баче. Нилъеца босизе буго подарок, цинги цебесехун бахъизе буго къватӀибе номер, номер батарав чиясе гъоги кьезе буго. Бисмиллагь. Цо босараби? Дай. 584. Бугищ гьеб номер? ТӀад бугищ? ТӀад бугеб батани, тӀад битӀизе цо вас витӀе. Ма, гьаб номерги. Къурбан. Сумка кодоб. 709. 709. Терезабе, терезабе, МухӀаммад, терезабе. ТӀаса гъоркьа. ВачӀа. 736. 736. 658. Пакет, пакет куду ккве, пакет куду ккве. 902, 902. 902, вугищ тӀаса? Вугев ватани тӀаде витӀулев вуго. Сейчас кино вине кова, бугу, бугу. Бугу, бугу, бугу. 36, 36. Пакет уже, пакет уже. 785. 785. 668. 668. 668. ГьечӀеви? ТӀаса ватани тӀаде витӀулев. Цо кумекалъе гӀуртӀичӀа асдас гӀуртӀулеб жо гьаниб босун. 593, 593. Бугебищ? 593. Аса бугищ? 593. 593 вайчӀоха. 448. Гьадин щугӀ ругев? Цоги абе 448. Даб я буго, я 448, нет уже? 859. 859. 693. 693. 619. 619. Гьале цо вачӀун вуго, чан вуго асухъ. Дураб чан? Чан абулеб? 93. 547. 547. А вот щиб? 784. 784. 784, а дугилан абуна. Аде ракъ хӀучӀалеб хеза, аде нуги чагӀи кер-кер. О, Сокорович. 684. 684. БачӀин тӀаде хун бугила. БачӀин руччабазе буго. 844. 844. РахӀматдаса ватӀа бачӀунарищ? ВатӀа тӀаде бачӀунарищ? 907, 907. 909, 909. Ле, ил рачӀунан, ил гӀодорел гарантияса илги рахъиха. Рахъиха ша, сам. Кур жан тунуха пока. 687, 687. 196. 197. 720. 720. 590. 590. Всё, чӀвана. 376. 376. Гьанже وفي الخبر عن سيد البشر. Аварагасдасан бицараб хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: أنه يفتح للعبد يوم القيامة كل يوم من أيام عمره 24 خزانة عدد ساعات الليل والنهار. Къоялъ суткиялда жаниб бугеб щибаб 24 сагӀат рикӀкӀун, къиямасеб къоялъ лагъасе рагьула 24 хазина. فخزانة يجدها مملوءة نورا وسرورا. Цо хазина батула гьесда рохелалъул нуралъул цӀураб. فيناله عند مشاهدتها من الفرح والسرور, доб бихьараб мехалъ вохула гьагъав лагъ, ما لو وزع على أهل النار, гьагъасул рохел, гьадаб нурги, гьадаб хазинаги бихьараб мехалъ, гьагъав лагъ вохиялъул кутак, гьагъасул рохел бикьанани жужахӀалъул агьлуялъе, لأدهشهم عن الإحساس بألم النار, жужахӀалъул бухӀи лъалареб куцалъ гъол рохулел. Гьес хӀисаб гьабе, кинаб рохел букӀин кколеб. ЖужахӀалъул бухӀи чувствовать гьабулареб куцалъ дол жужахӀалъул агьлу рохизарулеб рохел букӀуна дов лагъасе, гъозие нагагь бикьанани. وهي الساعة التي أطاع فيها ربه, гьеб сагӀат буго Аллагьасе лагъ мутӀигӀлъараб сагӀаталъулъ гьесие щвараб хазина буго гьаб. Цо сагӀаталда жани Аллагьасе мутӀигӀлъараб мехалъ. СагӀатилан абулеб цо момент. ثم يفتح له خزانة أخرى, гьанже цойги хазина рагьула гъосие. فيراها مظلمة منتنة مفزعة, гьанже бецӀаб, махӀцараб кутакалда ав хӀинкъизавулеб хазина батула гъоб. فيناله عند مشاهدتها من الجزع والفزع, гьанже гьагъаб хазина бихьараб мехалъ, гьав кутакалда хӀинкъула, виххуна, ما لو قسم على أهل الجنة, гьасул хӀинкъи бикьанани алжаналъул агьлуялъе, لنغص عليهم نعيمها, алжаналъул агьлуялъе алжаналъул нигӀматал кӀочозарулел. ГьедигӀан кутакалда пашмалъула. وهي الساعة التي عصى فيها ربه, гьеб бугоха Аллагьасе чи гӀасилъараб сагӀаталъухъ гьесие щвараб хазина. ثم يفتح له خزانة أخرى, гьанже гъосда бихьула цойги хазина, рагьула гъосе. فيراها فارغة ليس فيها ما يسره ولا ما يسوءه. Гьанже гъосда гъоб хазинаялда жаниб щибниги жив вохулев яги жив пашмалъулев щибго жо бихьуларо, чӀобого бихьула. وهي الساعة التي نام فيها أو اشتغل فيها بشيء من مباحات الدنيا. Гьеб буго нилъер дуниялалъул гьоркьоб щибго жо гьабичӀого гӀадада араб замана. فيناله من الغبن والأسف على فواتها ما لا يوصف. Гьанже гьасие щола пашманлъи, ургъел, гьай аман, гьаб хазина дие доб рохелалъул букӀараб анищ абураб рекӀел бухӀи бицун хӀалкӀоларе гӀадинаб. وذلك يوم التغابن, гьеб буго доб къиямасеб къо, нилъ доре щвараб мехалъ нилъеда гуккун ратараб къо. Аллагьас замана гӀадада биччачӀого, жиндир Аллагь рази гӀамалалде инабизе тавфикъ кьегиха. Нилъее нахъа пашманлъи бугеб жо гьабизе Аллагьас нилъ риччагеги, гьабуралдаса нилъедаса Аллагьги тӀаса лъугьаги. Гьанже гьанир руго гӀумраялъул розыгрыш буго гьанибха. Гьеб розыгрыш гьабилалде цо суалазе жаваб. Руччабаз мавлид ахӀизе бегьулищ? Бихьиназда рагӀулареб бакӀалда бегьула. Руччабаз руччабазе, жодойго жалго жоротӀа рукъа бегьула. Цинги гьанчи гъо бахъизе бахъун, дуниялалда бихьизабулеб бухьухъо. Гьеб мехалъ щиб хӀукму? Розыгрыш гьабизе бегьулебищ, гьеб лъугӀун хадуб балагье. Руччабаз машина бачизе бегьулищ? Есть этому запрет в исламе? Цинги гьаб машина бачилин абулеб жо, руччабаз бегьуларилан абулеб жо, гьале гьадинаб магӀна бугеб жо бугоха. Аллагьас щивав чи цо-цо жоялъе вижун вукӀунелъулха, كل ميسر لما خلق له. Бихьиназул бихьинаб хӀалтӀи букӀуна, руччабазул руччабазул хӀалтӀи букӀуна, гъолъие гъозул махщел букӀуна, гъолъие гъол агьлулъун рукӀуна. РукӀунарищха щивав чи цо-цо жоялъе? Гьадин, руччаби гъолъие рижарал гуро абураб магӀна буго гъолъие. Ну, гъоб машина бачин хӀарамаб жо гурелъулха. Щиб гӀасилъи бугеб машина бачин гьалде? Гъолъул бегьунгутӀи бачӀунеб бакӀ буго машина, дуца азбаралъув бачунеб жо гурелъул, дуца сапаралда бачунеб жо лъидал. Сапаралда гъода цадахъ махӀрам къваригӀинарищ? Агъа буго гъо суал бахъулеб. Цадахъ росги аскӀов гӀодов чӀезабун бачунеб бугони, чӀужугӀадан машина бачине, бегьунгутӀи щиб букӀине цо? БегьунгутӀи букӀине гъолъул, бегьунгутӀи щибха гъой, агьлулъун гьечӀеб жо гьабулей гӀадан йикӀинаха. Мунагь гъолъие щибха букӀине? Машина бачунеб. Ва гьекъолде гьечӀелъул, хъахӀбалъи гьабулей гьечӀелъул. Цинги жиндирго нухдасан гьабулеб бугонани, бегьунгутӀи гьечӀо. Жиндирго нухдасан гьабулеб, махӀрамго цадахъго сапаралъ ун гьечӀо, яги росулъа гӀераде цинги, яги росги аскӀов гӀодов чӀезавун, рос вуго унтарав, ялъуни бачине лъаларев, цо гъодинаб маслихӀаталда. ФатӀиматил рухӀ бахъулеб мавлид аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀар рехсола. Аварагасул рухӀ босиялъул мавлидалда ФатӀиматилги абула цӀар, эб кин кколеб, кисилазул хвел цебе букӀараб. Гьеб бичӀчӀунцани гьаб мавлид рагӀичӀо, хӀакъикъаталда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цеве хвечӀищха? Цинги анлъго моцӀалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абизеги абуна щивилан, дида хадув тӀоце ячӀине йигей гӀадан дир Наслуялъул хадуб мунигин абуна ПатӀиматида. Цин жо хвезехъин вугин абураб мехалъ гъой къварилъахъдана, нахъеги гӀинзун къураб мехалъ гъой йохана. Цин гъолда абун букӀана, жо хвезехъин вугин абун гьеб мехалъ къварилъахъдана гъой. Хадуб, дида хадуб тӀоцее мун ячӀинегӀан гьеб мехалъ йохана. Аварагасда хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анлъго моцӀидасан хунихъа ПатӀимат. Гьеб мавлид дида лъаларо, дида рагӀичӀо. Дида рагӀун букӀана, гьадинал мажлисалда вирдал гьаризе лъиял гьечӀилан, ай чӀумал тӀамизе бугищ гьединаб жо? Яги гӀалимчи кӀалъалаго. Гъолъул магӀна буго гьадинаб, мисалалъе, вирд гьабизе ккани, дуца ла илагьа иллаллагь абизе кканиги, астагъфируллагь абизе ккани, дуца гъолъул хӀузуралда магӀнаги хал гьабун абизе кколелъул гъоб. Мун бицунеб жоялъухъе гӀенеккиле, ва дуца абулеб жоялъул хиялалде щукӀине. Гъолъухъги гӀенеккун дол чӀумал рехараб жо, чӀумал цере ине руха, ракӀалде щолей гьечӀо гурехъо гъолъул магӀна гъосда. Гъодин адаб тей бугин абулеб жо буго, жибго гьабичӀого хутӀулеб бугони, цинги гъодин гьабунги гьабичӀого гъолда щиб гьабилеб? Макъанал ругел нашидазухъ гӀинтӀамизе бегьулищ? Бакънал музыкальный инструментал батӀи-батӀиял рукӀуна. Цинги шаргӀалъ хӀарам гьабураги букӀуна, гьабичӀеги букӀуна. Гьаб чӀва жиндие бугеб жо, тӀамур гӀадина, мандолин гӀадина, балалайка гӀадина, чӀва жиндие бугеб жо хӀарам гьабураб буго. Цинги гъобу данде хъвалеб музыкалъул хӀукмуха. Жиб ахӀулеб жо, цинги гъолъул пайдалъухъги заралалъухъги балагьун букӀунха. Оба рокьи-кьалищ ахӀулеб бугеб, оба хвел рекъаде щвезабищ гьабулеб бугеб, ав гӀенеккарав чиясе гъолъ Аллагьас кӀочон тезавулеб буго, Аллагьас рекъаде щвезавулеб бугеб балагьун букӀуна. Цинги гъоб цӀалулеб ахӀулеб жоялъул хӀукму, гӀенекке. ТӀад ругел чагӀазе мутӀигӀлъиялъул бицани бокьила. Гьанже бицун бахъараб жо гьеб гӀамал гьабизе хутӀун буго. Цинги тӀад ругел чагӀазе мутӀигӀлъизе ккола, щив чи тӀаде вачӀаниги. ХӀабашияв лагъ вачӀанигилан мунха аварагас. ШаргӀалда гъов чияс хӀарамаб гьаб жо гьабеян абулеб гьечӀегӀан заманаялъ. ШаргӀалда гьукъараб жо тӀадав чияс гьабеян абулеб гьечӀегӀан заманаялъ, тӀадав чиясе мутӀигӀлъизе ккола. Диналъулъги ккола, дуниялалъулъги ккола. Жо суал ккела. Цо лъималазе суал руго, цо гӀумраялъул розыгрыш гьабилалде гьазаги кьун телин. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀоцевесев будун щив вукӀарав? Лъимал, школьный возраст. Бице. Гьан бице. Билал гури? Молодец, вачӀа цеве. Билал асхӀаб тӀоцевесев будун. Аварагасул лъималазул цӀарал лъица рицине? ВачӀа, цеве вачӀа. Гьеб, дур хӀадада рахъ гьабу. Дур хӀадада рахъ гьабу. Къасим, Ибрагьим, ТӀагьир, ФатӀимат, Рукъият, Умму-Кулсум. Молодец. Гьале. Аварагасе Ибрагьим абурав вас кинаб хизамат гьабураб? Ва адруга загьикъулев кӀилан вуха. Абуги гьикъулев батӀалъечӀо. Бицеха. Мариятица битӀе тӀаде. Мариятица, Марият абураб хъизан лъугьуна аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Ибрагьим аварагас. Аварагасул мугьру киб бакӀалда букӀараб? Мугьру, авараглъиялъул мугьру аварагасул щиб бакӀалда букӀараб? Надалдайищ? Мурзадайищ? Киб букӀараб? КӀиябго гъезалда гьоркьоб кӀванагӀи гьабулеб. Цо дагьаб. Имам ШафигӀиясда цӀар щиб букӀараб? МухӀаммад бин Идрис вукӀана гьев, битӀараб бицунев. Идрисил вас МухӀаммад. Молодец. Авараглъиялъул байбихьуда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чан как балеб букӀараб? Ясалъ рицунев вугищ? Успеть, хӀе, успеть. ТӀоцебе ислам босарав чи щив? Я. МухӀаммад. ТӀоцебе ислам босарав чи МухӀаммад авараг вугилан абулеб. Ас абулеб Адам авараг вугилан. Абу Бакр. Бихьиназул тӀоцебесеб босарав вугилан. Авараглъун витӀизегӀанго аварагасул тӀокӀцӀар щиб букӀараб? Гьесда щиб ахӀулеб букӀараб? Асала хула враг жо. О. Ва асала. Ясалазе тӀаде битӀе. Амин, божарав абураб цӀар букӀана. Чан сон байдал аварагасе авараглъи кьураб? 40. БачӀа. Аварагасде тӀоцебесеб вахӀю киб бакӀалда бугеб гьале щвараб? Гьада васас вахъар бохо. ТӀоцебесеб вахӀю, Къуръан, аварагасде киб бакӀалда бугеб гьале щвараб? КагӀбаялда рещтӀинчӀо. Я. Гьанже талихӀалъ суал лъугӀана, гьанже гӀумрабги разигрилан тавун ахир гьабила. Разигрилан тавун буго. Сверулеб буго ящик, босулеб буго кӀудияб купон, гьеб батарав чиясе гӀумра бергьине буго. Гьале аб жо абу гӀумра дагъун. Къурбан лъугӀизе гьачӀаги, бегьизабуласа. Гьаниб жаниб буго цо Къуръан. Цо чӀухӀараб Къуръан буго, разыгрывать гьабулеб. Кив арада вахъулев? Цуя, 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 нахъе, нахъе. ХутӀара нахъе. ХутӀара нахъе. 861. Шура гьаб Къуръан. 861 бугищ? Буго, гьавле, гьавле. БачӀеца. Вай. Асо халакъ тавсе ккола. Аб действительно лъикӀаб подарок ккола. ЛъикӀав чиясе щвехъин буго. Нижер будун ва мугӀалим мадрасаялда дарс кьолев. Вай. ГӀумраялъе сверулев имамас, сверулев. Бахъизеги имама. Ухъа. Дуцаго бахъе, дуцаго ахӀе. Имамас бахъизеги буго, имамас цӀар ахӀизеги буго, а конверталда жаниб буго 100 тысяч. 832. 832. 832. ТӀаса бугищ? Цере тӀинкӀолищ? Бихьинчи вугели, бихьинчи вахъ ккела. Гьалеха гӀумра. 100 тысяч конвертги. Баркула хайир щуятаниги гьентӀариги гӀаданлъи. Гьеб номерги босун, ана гъоркье ячӀаялъул ккезабизе. ЛъикӀ хӀетӀулел цоцахъе номер кье гъуби гӀудубе. Гьандере цере рачӀа щварачӀуре, эзул чеха. Цо вас витӀе дова босизе дов номер. Къабул гьабеги. Бищун хӀажат бакӀалда батаги. Балагьалда къварилъиялда цеве чӀезе гьабеги. ЖужахӀалда цеве пардавлъун гьабеги. Сираталдасан нурлъун гьабеги. Аллагь аварагразе гӀамалалда даимлъиялъе сабаблъун гьабеги. Амин. Гьаб мажлис къабуллъиялъе сабаблъунги гьабеги. Аллагь разилъаги киназдасаго. Аллагь цолъиялда, вацлъиялда, рокьи-хинлъиялда тайги киналго. Гьанже гьеб киназего садакъа гьабуразе цо дугӀа гьабизе имамасда гьарила гьанкеца. اللهم آمين. اللهم آمين. الفاتحة. Бахъана цӀидаса. Бахъана цоги бахъана. Хехго цӀидаса бахъана. 832 буго гьаниб. 872 гурого, 32 батун гьечӀо батӀа. 832 номер гьечӀебищ дихъниги? ГьечӀин цӀидаса бахъана. ХӀасаб, давай. Какой номер? Бугищ 832 номер? Бахъана цоги. Бахъана цоги. Бахъана. Кирзабе има. Гьабуна, гьабуна. Кинабго разил гьечӀи. Къокъалъа хисуларо. بسم الله الرحمن الرحيم. 39. 39. Бугищ? Авал церга чирачӀ гьабахъан. Я. Азар калахала яна. 39 гьечӀо бугеби? Бахъани буго цоги. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. 754, 654. Алло, Хрусова! Диналъул вацалги яцалги. Гьаниб нилъеца гьабураб садакъаялъул нахъе хутӀараб гӀарац, гьаб ковролиналъул гӀарацалда тӀаде рехизе рази ругищ нуж? Аллагьас къабул гьабеги, азариде бахинабеги. ДугӀа гьабе цоцазе. Жиндиего гьабун течӀо, хирияб сордоги буго. Сордо къотӀи Аллагьас къабул гьабеги, Аллагь разилъаги.